¿Sabías que muchas personas sufren dolores de cabeza y no encuentran alivio? Imagina poder disfrutar de tu café y al mismo tiempo olvidarte de esas migrañas molestas. Con nuestro café con Ganoderma tienes la solución perfecta. Solo disuelve un sobre en 250 mililitros de agua caliente y listo. Un delicioso café que mejora tu bienestar. En unas semanas sentirás cómo esos episodios de dolor se desvanecen. No esperes más para cuidar de ti. Comenta café y descubre más sobre esta transformación en tu vida.